Batuk itu kan tergantung pada masuknya kategori diagnosis apa. Kalau batuknya batuk pilek dalam artian diagnosis selesma atau common cold, memang tidak ada satupun obat batuk yang dianggap manjur atau efektif untuk mengatasi batuk tersebut. Tapi kalau misalnya batuknya diagnosisnya asma, maka ya kita berikan obat asma diuap untuk mengatasi batuknya. Atau batuknya batuk karena diagnosis tuberkulosis atau TB, ya kita berikan obat TB untuk mengatasi batuknya. Nah, kembali ke batuk gara-gara common cold atau selesma, karena memang tidak ada satupun obat batuk yang terbukti bisa menyembuhkan batuk ini, maka yang terpenting adalah memberikan banyak cairan, banyak minum. Tujuannya adalah selain untuk mencegah kekurangan cairan atau dehidrasi, juga mampu mengencerkan dahak. Dianggap cukup untuk mengobati batuk pada anak yang common cold atau selesma. ASI selain memberikan cairan juga memberikan daya tahan tubuh untuk anak. Jadi anak-anak yang mendapatkan ASI terutama dalam 2 tahun pertama, mereka mendapatkan keuntungan daya tahan tubuh dari ASI tersebut. Untuk mereka yang sudah disapi, daya tahan tubuh tetap mereka dapatkan meskipun tidak dapat dari ASI, dari makanan sehari-hari yang kaya akan semua nutrien seperti karbohidrat, lemak, protein, kemudian mikronutrien yang seperti vitamin dan mineral. Kalau mereka cukup mendapatkan semua itu, maka mereka akan mendapatkan daya tahan tubuh. Jadi selain memberikan makanan dalam kuantitas yang cukup, kita juga memperhatikan kualitasnya. Kalau kualitasnya beragam, variatif, terpenuhi semua nutrisinya, itu memberikan daya tahan tubuh yang baik untuk anak. Kembali lagi kepada prinsip demam ya. Demam itu kan respon tubuh untuk mengatasi kuman yang masuk. Jadi ketika ada anak kemasukan virus atau bakteri, tubuh membuat demam untuk menghalau si virus dan bakteri tersebut. Virus dan bakteri tidak bisa berkembang biak dengan baik pada kondisi demam. Ketika demam itu diciptakan oleh tubuh, maka tubuh akan mengatur sendiri sampai berapa tinggi suhu itu akan ada dan kapan dia akan turun. Artinya tanpa obat pun maka suhu akan turun. Katakanlah misalnya ada anak yang mentoknya di suhu 40 derajat, maka tubuh nggak dikasih obat pun akan menurunkan sendiri suhunya. Obat itu diberikan lebih ke arah untuk membuat anak lebih nyaman. Yang terpenting adalah pada kondisi demam, terjadi peningkatan suhu, maka cairan tubuh akan makin terbuang, maka lagi-lagi berikan minum yang cukup. Maka dengan minum yang cukup, tubuh akan menurunkan panas dengan sendirinya dan anak terhindar dari risiko kekurangan cairan. Kalau untuk penurun panas tidak menggantikan, sifatnya lebih ke arah anak yang demam. Kadang-kadang nafsu makannya kan turun tuh, mereka tidak mau makan yang mengunyah, yang keras. Nah, dengan buah-buahan dan sayur yang lebih mudah dicerna dan terutama berair ya, banyak kuahnya, itu semua cairan supaya mereka lebih cepat terhindar dari kekurangan cairan, tetap dapat nutrisi juga, dan lagi-lagi makin banyak cairan masuk juga panas tubuh akan mampu diturunkan dengan baik. Secara umum anak yang sakit apapun itu, sekedar cuma batuk pilek saja itu akan kehilangan nafsu makan atau berkurang nafsu makannya, meskipun tidak mual, meskipun tidak ada sariawan, atau orang bilang misalnya tidak ada radangnya, misalnya tetap mereka akan kehilangan nafsu makan. Tapi namanya anak sakit, kalaupun volume dan kuantitas makannya lebih turun dibandingkan biasanya, mereka tetap mampu mengatur sendiri kapan mereka harus makan. Kalau sudah benar-benar lapar, mereka akan makan. Dan anak yang sakit, terutama yang sedang demam, itu relatif boleh makan sedikit, tapi tidak boleh kekurangan cairan. Jadi minumnya harus cukup banyak.